Oh, saan yung oras oh? Kapit na alas 10. Among sabot alas 9. Asa ka si Rudy? Tawagan ni mo tubag. Kwarta way na po. Tulo. Gugok di sa bus. Asa ka si Rudy? Tawagan ni mo tubag. Asa, mas parang Romy eh. Ganingar mo lang lugar ako man ka. Pa magkatawag. Tawagan na ako be. Sa abot na mo alas 8. Hinlo sa balay. Sa arabay mo abot bayar karon patay. Saon ka ni ron. Oh, saan yung oras oh? Kapit na alas 10. Among sabot alas 9. Matay gini mga Pinoy gid. Pinoy time gid eh. Tawagan ako eh. Oh, hello, paring Romy. Lah, kuli rin nanawag na